Hello guys, kadokave aphan kardom hade ho. Pini ke video ta nangvan pilongle arju ding soblo. Video bonai apor ave neke kam do, lasi pini ke ne-ong atum along ting endunji pu. Lasi nanglangdun matha de ho, lake non ke dambomlo ne-ong. Lasi nanglangdun bom de ho. Anke netum arong high school along nangpaklangpo. De ho. Pin chini aphrang neke dun school lo lake, non school dundedetlo non ke, non ke ne-ong atum pen jo, ting en nangdun tha pu nangkehangpon lasi kedun-iklo. Anke dak ke netum arong dukan side lo. সকলোকে চাই থাকিব। আজিতো একদম মই ফুৰিবলৈ গৈছিলোঁ, এতিয়া চাই থাকিব একদম মজাকে। এইটো আমাৰ মুন্নাহঁতৰ দোকান হয় এটা, একদম মজা মজা আছে ইয়াত। এই যি টি বস্তু আছে ইয়াত পাই যাবি, একদম এইকেইটা চব পাই যাবি বস্তুকেইটা ইয়াতে। টিং চিং পাই যাবি ইয়াতেও। হ'লে আমি এইফালে গৈ আছোঁ আৰু, মামাই মাতিছে আৰু যাম আৰু একেবাৰে। চাই থাকিব সকলোকে। এইটো মই আগত স্কুল যোৱা স্কুলখন হয় এইটো। আমাৰ দোস্ত দোকানত এটা পাম আৰু, খীৰ দোকান এটা আছে সেইটো। একদম, সিহঁতি তো মজা, এইটো জাকিহঁতৰ দোকান হয়। আমি এতিয়া গৈ আছোঁ এই আলুবাৰী। এতিয়া গৈ আছোঁ বৰ্তমান, চাই থাকিব। Non ke kedam lolo pu nathu jo, tovar ta hingno pik an jo. Tovar dik bu. Adukan damji helo pik an lasi nanglangdun. Phone le dale jo. Thang sam phone rong na. Wat hingno pik an ta jo. Mo chom lo. Mo chom chom bo mo ke bang thut thut ke jo. Ekdom helo sob an jo di. Ho. Konat tovar barak ni pensi bang itum ta. Mo nanglangdun bom de, hala ting na dim an hedi. Nanglangdun bom mo. Adukan nangle alo don atum jo, ekdom nangle chilo adukan, arni keso thue kalanglo. Ekdom hedi arni sopik an pini hedi. আমি দোকানত ভিতৰত সোমালো, টিং চিং চাওঁ আৰু কিমান আছে। এতিয়া টিং হয় আৰু টিং পাবি, ৰড পাবি, ইয়াতে চব পাই যাবি ইয়াতো। একদম মজা আছে এইখিনিতো। আলুবাৰী দোকানত একদম মজা আছে। এতিয়া আমি দোস্ত এটা পালো, এইটো আমাৰ স্কুল যোৱা দোস্ত হয় এইটো। একদম মজাকে এতিয়া আমি টিং চিং বান্ধি আছো, সকলোকে চাই থাকিব দেই। Kadokave aphan kardom lo de ho, neli channel along nanglangdunpo, nanglang. Nangle alo. Oh, thang ok solo, arni sopik mati di, lasi video bonai ni dalo de ho. Di kesang lo hem pu jala. Hem ya ho. Apa lo de ho? Dulu lah ya. Oh, na.